Yepi kipat ka 6 clear constituency Kini sosgi Dayoluti Nadowa debya tabya ka hawod yung Alewaro Kulang Yepi kipat ka 6 clear constituency Kini sosgi Dayoluti Nadowa debya tabya ka hawod yung Hanong Kibruya Uwadang ken Jingmot jing berkat makermen Bom tok wat bian Jing job yong nekeski Laki kmat yong iwan rong saki Kentai cenderang ya ken odai lang Ya roi day seru abang Nekeski Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Nekesngi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Hanong Kibru ya Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Bom tok wat bian Jing job yong nekeski Daki kmat yong iwan rong saki Kentai cenderang ya ken odai lang Ya roi day seru abang Ya roi lang La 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 Yepi kipat ka 6 clear constituency Kini sosgi Dayoluti Nadowa debya tabya ka hawod yung Alewaro Kulang yepi kipat ka 6 clear constituency Kini sosgi Dayoluti Nadowa debya tabya ka hawod yung Hanong Kibru ya Uwadang ken Jingmot jing berkat makermen Bom tok wat bian Jing job yong nekeski Daki kmat yong iwan rong saki Kentai cenderang ya ken odai lang Ya roi day seru abang Nekeski Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Nekesngi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Hanong Kibru ya Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Bom tok wat bian Jing job yong nekeski Daki kmat yong iwan rong saki Kentai cenderang ya ken odai lang Ya roi day seru abang Ya roi lang La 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 Yepi kipat ka 6 clear constituency Kini sosgi Dayoluti Nadowa debya tabya ka hawod yung Alewaro Kulang yepi
Ya piki patka six cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadab ya top Ya kawot yong i Hanong Kibru ya oh Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Wam to wat bian Jing job yong oh Nekasi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Ya ken odai lang Ya roi day seru abang Nekasi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Ya wan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Nekasi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Ya wan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Hanong Kibru ya oh Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Wam to wat bian Jing job yong oh Nekasi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Ya ken odai lang Ya roi day seru abang Ya roi lang La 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 Ale waro Priang lang yepi Yepi kipat ka six cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadab ya tap ya gawot yong i Ale waro Kolang yepi Yepi kipat ka six cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadab ya tap ya gawot yong i Hanong Kibru ya oh Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Wam to wat bian Jing job yong oh Nekasi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Ya ken odai lang Ya roi day seru abang Nekasi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Ya wan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Nekasi Ya ngaya pi Lokasi kroyong warok ka constituency Ya wan ya chat Ya kemens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong nga Hanong Kibru ya oh Uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Wam to wat bian Jing job yong oh Nekasi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Ya ken odai lang Ya roi day seru abang